Dai ni na Jinghpaw kasa shiga hpe ngai Shi Byin Bu kaw na tsun dan mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya dap kaba 5 up hkang ginra rai nga ai Myitkyina Manmaw lam ntsa na, Laja Yang mare hte Nalung mare ni hta December 14 ya jahpawt hkying 3 ten kawn, KIA ginjaw shim lam dap na, myu tsaw share ninghpring ni hte Myen tai hpyen hpung ni laja lana gasat poi byin wa sai lam shiga na chye lu ai. Ndai majan hta lahkawng maga na laknak kaba ni hte laja lana gap gasat nga ai lam, Myen asuya hpyen hpung ni gaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya hte gap gasat ai hta, hkrat sum ai lam nau law wa ai majaw, hpyen nbungli masum hte wa gasat karum lai wa sai lam hte, hkang kai Myen hpyen dap na mung, laknak kaba ni hte shawng lam majan pa de n hkring n sa gap karum lai wa sai lam shiga na chye lu ai. Myen hpyen hpung maga na marai 40 jan majan hta si hkrum lai wa sai lam hpe mung na chye lu ai. KIA myu tsaw share ninghpring ni gap dat ai machyu pala hkra nna, Myen hpyen nbungli langai mi gaw wan hkut she lun rai nhtang wa mat sai lam hpe mung na chye lu ai. Ndai majan hta Myen hpyen maga na byuha mu langai hte hpyen ma law law hpe jahkrung lu rim la lai wa sai lam hpe mung na chye lu ai.